Alp Yollarda'ya hoş geldiniz efendim. Yeni bölüm başlıyor. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Rize'den yola çıktık, Artvin'e gidiyoruz. Açıkçası ben daha önce görmedim Artvin'i. Rize'yi de görmemiştim. Çok etkilendim dağlarından, karlarından, sularından, denizinden. Ama Artvin için söylenen şu ki, Türkiye Cumhuriyeti'nin en doğasının coştuğu, en yeşilinin yeşil olduğu, enlerinin olduğu bir yerden bahsediyoruz. Kısmetse Karadeniz sahil yolundan Rize'den Artvin'e gidiyoruz. Biz Artvin'e doğru giderken siz de Alp Yollarda kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Evet, Türkiye'yi karış karış geziyoruz ve size 4K kalitesinde sunuyoruz. YouTube'da arama yaparken Alp Kırşan yazınca başka bir sürü video da çıkıyor. O nedenle Alp Yollarda yazarsanız tüm şehir videolarımıza kolayca ulaşabilirsiniz. Çok güzel bölümlerimiz var. Sizin yapacağınız tek şey televizyondan YouTube'u açıp Alp Yollarda yazmak ve izlemek. Tabii bir şey daha yapacaksınız. Çevrenize de izlettireceksiniz ki bu ülkeyi daha çok tanıyalım ve tanıdıkça sevelim. Kültürümüzü, eserlerimizi, tarihimizi, doğamızı daha iyi tanıyalım ve daha fazla sahip çıkabilelim. Çünkü bu eserler, bu doğa, bu kültür hangi şehirde olursa olsun aslında hepimizin. Dolayısıyla onu korumak, kollamak ama hepsinden önce de sevmek gerekli. Amacımız bu, sevdirmek. Neyi sevdirmek? Ülkemizi, doğamızı, kültürümüzü, tarihimizi, Anadolu'muzu, vatanımızı sevdirmek. Konuşa konuşa Artvin'e geldik. Hadi başlasın yeni bölüm. Şu anda bir seyir tepesindeyim. Bir tarafımda Türkiye'nin en yüksek barajlarından bir tanesi Deriner var. Arka tarafımda da Artvin var. Şimdi Artvin'i geziyoruz. Hadi. Allah! Allah! Neredeyim ben biliyor musunuz? Artvin'de Atabarı Kayak Merkezi'ndeyim. Kayak merkezindeyim ama şöyle bir durum var. Sizler bu programı izlerken bu kayak merkezi açık olacak. Ben kapalıyken geldim buraya. Ah kafamı taşlara vuram. Kapalıyken geldim. Açıkken gelsem kayacaktım çok güzel. 2080 metre yüksekliği var buranın ve kar kalitesi bana sorarsanız çok ama çok güzel bir kar kalitesi var. Artvin'de kayak merkezi var. Geldiğinizde çıkıp kaymayı lütfen unutmayın. En azından gelin buraların bir havasını alın. Bir nefesini çekin içinize. Kahvesini, çayını için gidin en azından. Çok güzel bir yer. Çöp poşeti alalım. Çöp poşetiyle. Hadi gidelim. Çöp poşetiyle kayalım ya. Olur da kayak sezonu açılmadan gelip de karla buluşursanız yolda çöp poşeti alın. Çöp poşetiyle kayarsınız ama ıslandım ben ya. Yankı Tepesi, Yankı Tepesi ise bağıracağız o zaman. Artvin'de Yankı Tepesi. Tabelayı gördük, girdik içeri. Yankı Tepesi. Kafkasör Yaylası'nda Yankı Tepesi'ndeyiz şu anda. Yankı Tepesi'de 1750 metre yüksekliğinde bir teras yapmışlar böyle. Yankı Tepesi. Demek ki bir şey yankı yapıyor. Ne olabilir? Deneyelim. Aa! Ahmet! Artvin! Terlik! Yankı yapıyor hakikaten.
Kafkasör Yaylası'nda İsmet Acar arenasındayız. Türkiye Boğa Güreşi Şampiyonası bu arenada oluyor. Burada gördüğünüz ormanın içi tamamen çadırlarla kaplanıyor. Herkes buraya geliyor ve burası bir festival alanına dönüyor. İnanılmaz bir görseli varmış duyduğumuz kadarıyla. Buraya kadar gelip bu arenayı görüp de şampiyon olan bir boğayı görmeden de dönmek olmaz. İsterseniz şimdi boğa güreşi şampiyonu bir boğayı bulmaya gidelim. Şampiyon boğayı aramak için yola çıktık, soruşturduk ve bütün oklar Kenan Bey'i gösterdi. Kenan Bey'in boğa üretim çiftliği var burada ve burada bulacağımızı düşünüyorum. Son şampiyonu belki, emin değilim ama bunların hepsi çok heybetli. Bu nasıl bir yer burası? Kaç tane hayvan var? Yaklaşık burada 300 tane hayvan var. 300 tane hayvan evet. var. Hepsi boğa mı? Boğa adayı ve boğa. İşte annesi yetiştiriyoruz çünkü biz bunu anneden babadan orijinli olarak tamamlayıcı şekilde işte burada besi hayvanımız da var, damızlık hayvanımız da var ama birçoğu boğa ve boğa adayı. Boğa adayı. Yani şimdi burada baktığımda net söyleyeyim size tüm samimiyetimle bana sorarsanız şu şampiyon yani şu da şampiyon çok büyükler yani kiloları kaçla kaç arasında? 500 ile 1 ton arasında değişiyor. 1 ton araba. Evet. Araba ağırlığında. Mesela bu kim bu? Bu 300 tanenin arasında hepsini tanıyor musun abi? Bu kim? Hepsini tanıyoruz. Bu damızlık hayvanlarımızdan mesela. Güleş boğalarımız oradan başlıyor. Yaş aralığıyla mesela en altta 2 ile 3 yaş arası burada. Şimdi devam edeceğiz. Orada daha farklı yaşlarda ve boylarda boğalarımızı göreceğiz. Bu grup damızlık hayvanı. Bu 2 kotra. Ama hani bu köpeği olanlar iyi bilir. Böyle hani böyle seceresi deriz biz ona. Hani nerede doğmuş, babası kim, anası kim? Bu faktörler de burada da çok önemli değil mi? Tabii tabii. Yani bu annesi babasından daha önemli. Mesela boğaya çiftleştiriyoruz, dişi doğuyor. Dişiyi de saklıyoruz. Başka bir hayvanla çiftleştiriyoruz onu. Yani dişiyi de güleş boğasından alıyoruz. Yani o da güleş boğasının kızı. Güleşen de güleş boğasının oğlu zaten. Genleri çok önemli anladığım kadarıyla. Tabii çok. Peki şampiyonun, oğlunun şampiyon olma olasılığı? Ya %90. Yanılma oranımız çok az yani. Eğer o ırkı devam ettirdiysek, mesela her hayvanın boğası iyi çıkmayabiliyor. Tabii. İyi çıktıysa onu devam ettiriyoruz. Yani onun oğlunun oğlunu, oğlunun oğlunu gibi o ırkı hiç yok etmiyoruz yani. Çok büyükler. Bunlar şampiyon adayları. Evet. Şampiyon olacağı ne zaman göreceğiz acaba? Şampiyon olanı. Biraz gezmemiz gerekiyor. Hadi başlayalım abi. Hadi başlayalım. Verici bir yer. Abi bunlar çok büyük. Bunlar bir tonluklar mı? Bunlar baş boğalarımız işte. Baş boğalar. Bu senenin Dere Kapı Yıldızlar baş kategorisi birincisi. O da Kafkasör'den sonra en büyük festivallerden birisi bu bölgede. Yani UEFA Kupası gibi düşünün. Orası Şampiyonlar Ligi, orası UEFA gibi. Bu da 5 meydanın 5'te 4 yaptı. Birinde de ikinci oldu. Uzun güleşti. Yoruldu, bıraktı. Boynuzunu yaylada kırdı. Bu Türkiye'de tek bu hayvan. İlk defa biz çıkardık tek boynuzlu bir hayvan. Yani mucizevi bir şekilde tek boynuzuyla birinci olabiliyor hayvan. Abi şöyle gidelim. Bir tanesi agresifleşti. Hiç hoş şeyler olmuyor burada. Evet. Şöyle ufak Bu, ufak. bu Evet. yabancıyı hiç sevmiyor. Evet, Şu yabancıyı anda hiç sevmiyor. sizden huylandı. Sizden Yani uyuyan, yaklaşınca sizden, benden değil. size Kamera. vurur yani. Evet, boynuzları en büyük olan bu gördüğüm Şu an kadarıyla. sinirlendi o. Bu da arenaya çıkmadı. Yaşı küçük. Ama bu yabancıyı hiç sevmiyor. Allah Allah, yabancı. Bize takılmayı seviyor. Çok büyükler. Yani çok büyükler, çok kaslılar.
Çok güzeller. Ne yapacaklarını bilemiyorum ki şu anda mesela. Hani sevsem mi, ısıracak mı, boynuzu mu saplayacak bilmiyoruz. O yüzden Bunu de sevebilirsin mesela. bunu sevelim. Mesela. Gel Bunu seveyim. dışarıda da size sevdirmek istiyorum. Bu çok uysal ve akıllı bir hayvandır. Bak büyük kafaya bak, şu kafaya bak. Bir şey yok, hiçbir şey yok. Bir geçiyorum sadece o kadar. Belgesel çekiyoruz biz. Kavkasör Yıldızlar baş pehlivanı bu da. Uzağdan yine çok ırklı şampiyon bir boğamız vardı. Türkiye şampiyonu bir boğamız Fatih. Onun oğluydu. İsmi Kaptan. Çok yakışıklı ve bunun da şöyle bir rekoru var. Hani böğürme diyoruz ya biz. Bu yaklaşık 40-45 ağız hiç durmadan böğürebiliyor. Bu da çok nadiren görülmüş bir şeydir. Bu da Türkiye'de o rekor da bundadır yani. 40-45 ne o? Bağırıyor böyle peş peşe hiç susmadan. Allah Allah. O bağırma neyi temsil ediyor? O ben buradayım, buranın hakimi benim diyor. Abi şampiyon. Ağada, paşada benim diyor. Hani nara atıyorlar ya mahallelerde. Düşün Kabadayılar. şampiyonlar bunlar değilmiş yani. Ya. Şampiyonlar var arada. Şampiyonu göstereceğiz. Hadi abi ben çıkayım sen şampiyonu bir Evet, getirsene açığa. getirelim. Geliyor. Geliyor. Oğlum bu sesler ne geliyor? Bu mu? Bu değil herhalde. Bunun ipini saldılar herhalde. Bence ipini saldılar. Geliyor. Yürüyüşe bak. Bu kabadayı yürüyüşü. Kabadayı yürüyüşüymüş bu. Bildiğin ağır abi. Ne yapıyor şimdi? Şu anda buranın lideri benim diyor. Arenaya çıktı gibi hissediyor. Yani rakip bekliyor şu anda. Yani kara kucak güreşlerinde olduğu gibi hani vuruyorlar ellerini dizine yere. Bunların da kendilerini gösterme şekli bu. Buna eşinme diyoruz biz. Bunların güreşe hazırlanma süreci var. Yaklaşık 4 ay sürüyor bir boğanın hazırlanması. 4 ay nasıl hazırlanır? Nasıl boğa hazırlanır? Mesela spor yaptığınızı düşünün. Ne yapıyorsunuz? İşte gidiyorsunuz ilk gün 500 metre falan koşuyorsunuz. Bir hafta sonra 1 kilometre gibi düşünün. Biz de bunları öyle kısa yürüyüşlerle başlatıyoruz şu karşıdan. İdman yerimiz var bizim orada ormana doğru. En son bitişte 13-14 kilometre koşu yapıyoruz biz bunlarla gidiş geliş. Boyunlarına ağırlık asıyoruz kas yapması için. İşlere bak. Biz buna üzüm kurusu yediriyoruz, fındık yediriyoruz. Ya bunlar normal hayvanların tükettiğini tüketmiyorlar yani. Çok özeline başlıyoruz. Rengi attı bizimkinin. Gel oğlum gel. Can Polat. Oğlum. En üste çıktı bakar mısınız? En üste çıktı ama. En tepede duruyor. Abi ben bununla bir selfie çekilirim ya. Bu kadar mesafeden. Can Polat. Buradan çekinebilirsin mesela. Oğluma, Yani karakteri oğluma. en üste çıktı. Hareketler yapıyor, bağırıyor. Yani ben buranın sahibiyim diyor. Öyle bir karakteri var ki. Baksana şuna. Bunun heykeli yapılır. Tamam oğlum tamam. Ben de olsam ben de gerilirdim. Tamam oğlum. Şimdi bir Polat. ayaklansa koşsa mesela, gelip biri kaldırıp atsa haklı. Haklı, ne işim var burada benim. Ama bunları size de göstermek istiyorum. Tamam sen de sakin, bir yandan boğa bir yandan köpek. Sizler için nelere katlanıyorum görüyorsunuz değil mi? Yavaş yavaş geliyor. Bak bu program son program Bunlar falan var ya, kemikler memikler var burada, ne yapıyor? Can Polat. Ha oğluma. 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 Hadi bakın. Oğluma. Hadi tamam. Abi hareketlere bak. Hadi oğlum oyna bakayım biraz. Kafam gitti. Şampiyonu bulabilir miyiz diye yola çıktık. Şampiyon burada, sizlerin huzurunda. Bunu da yaptık. Hadi oğluma.
Ben yanaşamam abi. Hadi oğlum. Oğlum hadi. bunlar var. Bir insan cesedi yok. Hadi. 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 Abi güzelliğe bak. Kenan abi hani boğa güreşini yani ismen biliyorduk ama sayende çok daha fazlasını tanıdık. Çok acayip ya. Çok güzel şeyler gösteriyoruz diye düşünüyorum buradan. Çünkü bir şampiyonla tanıştırdım sizleri. Can Polat. Çok da yakışıklıydı. Yani fotoğrafını al, heykelini yaptırt, duvara as fotoğrafını falan bir hayvandı. Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz. Ben bizi kabul teşekkür ettiğiniz için. ederim. Babasının otelinde, bizim otelde heykeli var, yaptırdık. Ha, heykeli var mı? Evet, heykeli de var. Yani öyle efsane olmuş hayvanların heykelini de yaptırıyoruz zaten. Çok memnun Biz oldum. teşekkür ederiz. Çok teşekkürler abi. Ayağınıza Kolay sağlık. gelsin. Artvin'e geldiğimizde nereleri ziyaret ederiz diye baktığımızda Çifte Köprü karşımıza çıkıyor ilk olarak. Kamilet ve Duruna nehirleri tam bu noktada birleşiyor ve Arhavi'ye doğru devam ediyorlar. Ardından da denize dökülüyorlar tabii ki de. Yaklaşık 300 yıllık olan bu iki köprünün uzunlukları da 35 metre. Ve ikiz köprüler. Yani o kadar etkileyici ki burayı görmeden Arhavi'yi terk etmeyin. Şimdi Karagöl'e gidiyoruz ama yol boyunca denk geleceğimiz güzellikleri de size aktaracağız. Muhteşem bir doğası var Artvin'in. Düşünün, Karagöl'e gideceğiz dedik. Hangisi dediler? Nasıl hangisi? Karagöl bir tane değil mi dedik? Değil dediler. Yani o kadar çok doğal güzellik var ki aynı isim bile denk gelebiliyor. Ya da isim kıtlığı var. O kara, bu da kara. O zaman ikisi de Karagöl olsun demişler. Ama biz Borçka'nın Karagöl'üne gidiyoruz. Doğa aşığı bir adam olarak ben şahsen Karadeniz'e bayıldım. Karagöl'e giderken yol üstünde Soğuk Su Şelalesi'ni görüyorsunuz. Soğuk Su Şelalesi tam da şurada. Bazı yerlere gidemiyorsunuz. Bu da onlardan biri. Dışarıdan bu güzelliği izleyebilirsiniz yol kenarından. Ama olur da vaktiniz varsa, ben dağcıyım, ekipmanlarım var derse Soğuk Su Şelalesi orada. Ya benim öyle imkanlarım yok derse şimdi görüntüler geliyor.
Evet. Karagöl'e geldik ama izleri takip ederek gitmek lazım. İzler önemli. Kritik. Düşme çocuğum. Düşme sakın. Karagöl'e geldik. Soğuk. Soğuk. Şu anda 2 derece burası. Soğuk. Allah. Allah. Evet, harika. Daha böyle gidiyoruz. Çok güzel. O ne lan? Lan! Kar yuvarlandı. Kurt zannettim, tilki zannettim. Korkuttular bizi günlerdir. Yani Karagöl diye geldik. Resmen kandırıldık. Resmen kandırıldık. Ben göl göreceğim diye geldim. Resmen kandırıldım. Yok böyle bir şey. Yani bu Karagöl değil ki. Beyaz Göl. Bu bir. İkincisi göl yok ortada, donmuş. Kandırıldık. Şuraya bakar mısınız? Üf, güzelliğe bak. Etrafında yürüyüş yolu var. Köprüler var. Her yerden su sesi geliyor. İnanılmaz sulak bir alan. Bu göl çok fazla suyla besleniyor. Anlaşılan. Of of of, ben bunu çekerim arkadaş. Of. Hayda. Hayda. Aa, balıklar var. Sakince gel bak, balıklar var. Alabalık bunlar. Bak, bir sürü balık var. Bize bakıyorlar. Alabalık. Vay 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 vay, donmuş göl. Bak, aslında sulak olan yer, donmuş yer şurası. Aa, burada ayak izi var. Birisi yürümüş. Taşlar atmışlar, girmemiş. Çok güzel bir yer ya. Karagöl 50 dönüm. Bir de 7 dönüm bir yer daha var. Peki bu göl nasıl oluşmuş? Burası volkanik krater gölü mü? Değil. Bir heyelan sonucu buraya akan bütün suların önü kesilmiş ve bu göl oluşmuş. Avlanmak kesinlikle yasak. Ve inanılmaz derecede kırmızı pullu alabalık var burada. Kırmızı pullu alabalık. Yani üstüne bassam yürüyerek karşıya geçerim. O kadar çok. Türkiye'de böyle güzellikler var olduğu sürece tadını çıkarmak lazım. Ama temiz, ama dikkatli, ama sessiz. Buyurun Karagöl. Tuttum, yakaladım onu. Öner'i tuttum, yakaladım. Çünkü kendisi tulum çalıyorsun değil mi? Evet, tamam. Yanlış bir şey söylemeyelim. Evet, tamam. Peki bu koyunun derisinden Evet, yapılan keçi bir şey. derisi. Keçi derisinden. Evet. Öğreneceğiz. Her şeyi öğreneceğim. Her şeyi Öner'le anlatacağım size. Peki bu nasıl çalınıyor? Önce içine hava doluyor, doğru mu? Evet, hava doluyor. Ondan sonra bastırıyorsun. Buradan ses çıkıyor. Ağaç
kısmına yapılan. Sonra da kaval Aynen. gibi basıyorsun. Evet. Ama performans esnasında yani bilenler mutlaka biliyor. Sıkıştırarak havayı Evet, buradan sıkıştırarak. veriyorsun. Ara sıra hava eksiliyor. Buradan gene kompresör dolduruyor. Sonra tekrardan. Evet, doğrudur. Rica etsem hani buralara özgü bu aletin, bu müzik aletinin sesini bizlere duyurabilir misin? Tabii ki de öyle. Özlemişler de vardır. İyi gelir şimdi. Öner gidiyor. Öner'i bir daha tuttum. Tuttum Öner. Ya şimdi öncelikle Öner kardeşimiz genç bir kardeşimiz. Normalde bu tür bizim kültürümüzde olan aletler pek bugünlerde ortaya çıkmıyor. Kaybolmaya yüz tutuyor ama Öner bunu tutmuş. Öncelikle sizlerin huzurunda kendisini tebrik ediyorum. Bizi aldı götürdü buralardan. Ben başka yerlere gittim. Dağlara çıktım, yaylalara çıktım, geri geldim az önce huzurlarınızda. Ama seni tebrik ediyorum kardeşim. İnşallah çok daha fazla işlerde koşuşturursun. İnşallah. Çok daha güzel yerlerde olursun bu hayatta. Bize eşlik ettiğin için sana teşekkür ederiz. Teşekkür ederim abi, sağ ol. Artvin'den Ardanuç'a giderken muhteşem bir barajın kenarından gidiyorsunuz. Sonrasında baraj bitiyor ve sizi bir kanyon karşılıyor. İnanılmaz güzel bir kanyon. Yani film setlerini aratmayacak güzellikte bir kanyon ama tabii her yerde heyelan tehlikesi var diye uyarılar da yapılıyor. Burada giderken de Cehennem Deresi Kanyonu Tabiat Parkı'nı görüyorsunuz. Şimdi sizler gibi biz de merak ettik ve içeri girmek istiyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Çok merak ediyorum. Böyle bir sürü merdivenler falan filan var dediler. Hadi gidelim. Yağmur yağdığında girilmez tabelası var. Demek ki yağmur yağdığında taş düşebiliyor. Uf, çok korkunç. Vay vay. Vay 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 vay. Taşlar falan sıkışmış. Ulan ben hayatımda hiç bu kadar yukarıya bakmamıştım. Burada kartal martal ne ararsan vardır. Yok, buraya gitmeyelim.
acayip bir yer. Bak şimdi tam tepemde bir kocaman kaya parçası kopmuş yukarılardan gelip sıkışmış. O başına kötü bir şeyler gelebilir dedikleri herhalde bu. Bu olabilir. Kesin bu. Ben size söyleyeyim. Kaç. Üf. Burası yeşerdi birden. Dikkat kaygan zemin yazısı var. Taşların hepsi çok kaygan. Yani bana sorarsanız tehlikeli bir kanyon. Ama burası da cennet gibi bir yer. Şimdi burayı da görmeden gidilmez ki. Karşıdaki dağın yüksekliğine bakar mısınız ya? Bu tarafta çok yosun var. Yosunlar rutubetli, nemli yerlerde yetişirler. Demek ki burası nemli bir yer. Güneş almıyor çünkü çok dar. Bu taraf komple yosun kaplı. Bu yosunları Finlandiya, Norveç gibi ülkelerde çatılara atıyorlar. Yalıtım malzemesi olsun diye. Bunu bir araştırın bak. Cehennem Deresi kanyonu bir anda cennet oldu. Şu uyku var ya şu. Oradan yukarıya tırmanacağım birazdan. Çok heyecanlıyım. Evet. Cehennem Deresi kanyonu. Tırmanışa geçtik. Zor. Çok zor. Yani kondisyonunuz yoksa buraya çıkmanız zor, baştan söyleyeyim. Ya da acelem yok, dinlene 2 saatte çıkarım derseniz olabilir. Veya yukarıdan da giriliyor buraya. O zaman aşağı doğru inersiniz ama az önce benim geçtiğim yerlerden aşağıya doğru giderken dikkat etmeniz lazım. Kayma riskiniz var. Ama Artvin'e geldiğinizde bu kanyonu kesinlikle görmelisiniz. Yani mükemmel bir yer. Burayı sevdiyseniz Kastamonu bölümünü izleyin. Orada Horma Kanyonu var. Türkiye'de yaşayan herkesin en azından ömründe bir kere görmesi gereken bir yer. Orası da çok güzel ve çok iniş yokuşu olmayan, çocukla bile gezilebilecek bir yer. Burası daha vahşi. Doğa resmen bağırıyor burada. Artvin demek, doğa demek zaten bana kalırsa. Biz kışın geldiğimiz için Ardanuç'un, Şavşat'ın, Borçka'nın dağlarına çıkamadık. Ama ona rağmen doğaya doyuyor siz Artvin. Ama bu kanyonda bir başka. Buralara gelin görün. Buranın lezzetlerini tadacağız şimdi sizlerle beraber. Gülsün Hanım burada bize bu konuda yardımcı oldu. Ardanuç sofrasında böyle neyle başlamak lazım? Ben pişiyle başlamanızı tavsiye ederim. Pişiyle başlayalım efendim. Pişiyle beraber de biz mıhlamamızı, Mıhlamamızı Evet. yiyoruz. Yani bu mıhlama neyden yapılıyor? mısır unu, Mısır unu, çeçil peynir, tereyağı hepsinin beraber harmanlanmasıyla yapılıyor. mısır unu, Çeçil peynir. çeçil peynir buranın peyniri değil mi? Tabii buranın peyniri. Göğermiş peynir de deriz biz. Biraz daha küflüye kaçan peynirin lezzeti
çok daha ayrı olur En bizde. üstteki tel Evet. kadayıfa benziyor. Çok benziyor tel kadayıfa. Çok da lezzetli olur. Biraz da acımsı olur. Acımsı mı? Evet. Çeçil peynirde, küflü peynir dediğimiz usul biraz daha acı olur. Normal çeçillerde aynı bu beyaz usulle devam ederler. Orada kalırlar. Çok göğertmeyi çıkarmazlar ama bizde böyle sevilir. Çeçil peyniri bir anda karakterini ortaya çıkardı. Lezzeti farklıdır. Daha acımsıdır. Tuz oranı bir tık daha düşüktür. Çok güzelmiş. Çeçil peyniri yazın kenara, ihtiyacınız olabilir bu peynire çünkü çok lezzetli bir peynir. Hani böyle mutlaka yerel ürünler satan bir yerler Tabii. vardır buralarda. Onlara Burada ulaşıp fazlasıyla var. bu Şarkı peynirden edinebilirsiniz. Sonrasında neye geçmemiz lazım sıralamada? Şimdi şöyle zürbiyet deriz biz buna tabii ki. Zürriyet. Zürbiyet. Zürbiyet. Pekmez ve tereyağıyla yapılır ama bunun faydası dut pekmezinden yapılıyor. Kara dut pekmezi değil, beyaz normal duttan yapılıyor. Bunda öksürüğe, astıma çok şifalıdır. Yani öksürüğünüz varsa tereyağıyla pekmezi harmanlayıp yemeniz yeter. Bunu içmem lazım bu söylediğine göre çünkü 3 aydır Yapanlar da öksürüyorum çok ben. kansızlık, örneğin kansızlığa çok. Biz burada pekmezi şerbet haline getiririz ya da tereyağıyla bu şekilde zürbiyet yaparız. Sonra nasıl, ekmekle mi? Tabii ekmeği banarak Gene yeriz. pişiyle devam ediyorum. Ekmek aynen. yok, pişiyle devam ediyoruz. Bu öksürüğe iyi geliyorsa yayından Çok sonra iyi ben geliyor. bunu yayından sonra içebilirim. Tatlıya mı geçtik biz şimdi? Tabii ki. Bayağı yoğun bir tatlıya geçtik hatta. Hmm. Tereyağı üzerinde bu şekilde yüzecek ki onu lezzetini versin. Buna çocuklar bayılır. Çok seviyorlar zaten. Bayılır. Benim Bir de- çocukluğum onunla geçmişti. Yani bir grip oldum anda aklıma ilk gelen şey zürbiyet. Ama Hemen bu- bir zürbiyet yapayım, öksürüğüm geçsin. Gribi beklemez bu yani. Çocuklar Tabii. buna bam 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 bam. Kilo da beraberinde geldiği için artık hastalık olduğu dönemlerde tercih etmeye O da çalışıyoruz. doğru ama yani bunu resmen yani benim çocukların olanların önüne koysan bunu mutlaka yerler ve faydalı olduğu yani Kesinlikle. faydalı bir şeyi yedirmekte zorlanıyoruz genelde çocuklara ama bu Kesinlikle. kendi kendine Yediriyor ve sevdiriyor. Çok da faydalı. Kemik gelişimi için de çok faydalı. yani şeyden ben biraz da kemik gelişimi için bunu da kemik gelişimine adıyorum falan. Çok güzel bir şey. Afiyet olsun. Sonrasında Şimdi şöyle, ben size bir de fetirle, bal ve biz burada koruk deriz ama kızılcık şurubudur. tamam. Beraberinde yemenizi öneririm. İnanılmaz lezzetli Şimdi oluyor. şundan al. Bu neydi? Fetir. Fetir. Evet, o da öncelikle hamur kızartılır ama bunda tereyağı sonradan üzerine dökülür. Kebap gibi böyle. Aşırı lezzetli olur. Balla çok güzel gider. Bir de yanında koruk varsa yani kızılcık şurubu lezzeti değmeyeyim. Şimdi bunu aldık. Bunu balla buluşturuyoruz. Çeçil pardon. peyniri de içine koyabilirsiniz. Çeçil O da peyniri çok de güzel yapabiliriz. oluyor. Sarma yapabilirsiniz. Bal, çiçek balığı, süzme balığı, Bal, çiçek balı, süt. Buraların balı. Tabii. Yaylaların balı. yaylaların balığı. Her yerde kovan var. Her yerde kovan var. Burada yani çok fazla vardır. Yeşil balımız da var hatta ama şu anda tabii belli aralıklarda uzun vadede üretime geçebilen bir bazı çeşidi olduğu için şu an elimizde yok. O da çok faydalıdır. Hatta Ardanuç adıyla da üretime de başlayacaklar. Ya bu çok normal sıradan gözüküyor ama Çok lezzetli. lezzetli. Bir de kızılcık şurubuyla ekstra bir lezzeti oluyor. Güzel lezzetlerle buluştuk. Harika. Bundan yemek lazım. Ama bundan da yemek lazım. Bundan zaten buraya geldiğinde yemek şart. Ama bu peynirden de mutlaka. Bal burada her yer kovan. Her yer kovan. Kara kovanı var. Ötekinden Her türlü baldan var ama yayla balının lezzeti hiçbir yerde bulunmuyor Yok. tabii ki de. bu neydi? Kızılcıktan. Kızılcık ezmeyle yapılıyor. Su ezmeyle karıştırılıyor ama biz burada gereklerin yanına deriz, fetirin, pişinin her şeyin yanında kullanırız. Koruk, yani zaten kızılcık dediğiniz vitamin deposudur. Yani doğal bir lezzet, meyve suyu gibi Yani tüketiriz. evde şunlar varsa bu yani Kesinlikle. Ardanuç'ta bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum hastalık Zaten olarak. şöyle bakınca benim dedem bile 96 yaşında. Hani ömrünün çoğunu bu şekilde yemeğe adamış bir insandır. Allah sağlık versin. Amin yani inşallah. bu da çocukları yakalayabilecek bir lezzet gibi geliyor. Yani burada çocukların genel olarak pekmez direkt suyla karıştırılır, verilir. Sürekli her sabah ben özellikle çocukluğumu öyle geçirmişimdir. Annem hasta olmayalım diye pekmez bu şekilde yapar. Meyve suyu bilmeyiz. Bizim bildiğimiz kızılcık. Ya ne güzel ya. Efendim sonrasında da hangisi?
Silor'a geçebilirsiniz. Silor. Evet, Silor'da şöyle söyleyeyim. Bu da biz yufkayı açtığımız zaman harmanlarız, biraz daha şekillendiririz. Ramazan aylarımızın lezzeti. Öyle diyeyim. Ramazan ayı başlangıcında erişte kesilir, silor yapılır, yufka hazırlanır. Silor'da da yoğurt, üzerine tereyağını dökeriz. Ben pul biber bile döküyorum bazen biraz daha acımsılık versin diye ama inanılmaz güzel bir lezzeti var. Sulandırıp bekletiriz. Çok da hızlı hazırlanır. 10 dakika gibi bir sürede hazır olur. Fırına atarız. Tabii buralarda daha çok soba tercih ediliyor. Çok güzel bir lezzeti vardır. Ramazan'da tercih edilmesinin nedeni ne? Yani Ramazanlarda sahur sofralarında Toplusu. toplu. Bir de buralarda hani şöyledir. Herkes beraber sahur yapmayı sever. O yüzden de bunlar hazırlanırlardı. Komşular 10 kişi birikirler. Sobalarını bahçeye kurarlar. İşte silor kesilir, erişte kesilir, yufka hazırlanır deriz. Biz de onları pişirmeyle ve yufkanın arasına tereyağı serip yemeğiyle meşgul olan bir nesil olarak bizim için ayrı bir yeri vardır ama Kolay, tabii pratik, lezzetli, çok fazla. çok tutucu. 10 dakikaya hazır oluyor. Allah Allah. Hem de hamur işinde genelde seviyoruz yani. Ardanç olarak seviyoruz. Şimdi tabii ki de olmazsa olmaz döner. Buranın döneri dediler. Yok yani bu öyle mi? Benzeri yoktur, eşsizdir. Yani bunu birçok yerle çakışır ama dönerimiz tektir. Bu dönerin adı Şimdi Cağ. cağ döner. Cağ döner. Evet. Şimdi böyle tabii ki de İnce eminim kesilir. herkes iyi bilir ama söylenen o ki bu tarafın cağ kebabı en iyisi derler. Yani buraya gelirken öyle dediler bize. Şöyle tamamen ot. Mesela dağlarda gezerek beslenir hayvanı ve lezzeti oradan gelir. İnce kesilir. Ateşte kesilme usulü bile farklıdır yani. Bizim dönerimiz özeldir. Evet, gerçekten döneriniz çok özel, çok da güzel. Dönerle birlikte ne tercih edilebilir buralarda? Dönerin yanına çok lezzet koymayız. Çünkü dönerin damakta biz kahvaltıda bile döner yeriz. Nasıl ya? Kahvaltıda ben gideyim bir iki cağ yiyeyim geri geleyim işe dediğim çoktur. Yani o kadar lezzeti yerindedir ki benim rekorum 16 cağ yemede yemişimdir Yani ne bileyim sabah kahvaltısına ben gideyim 2 tane yiyeyim geleyim. deriz. Burada- Ararız birbirimize hadi kahvaltıya cağ döner yemeye gidelim deriz. Ardanuç'a taşınalım. Kesinlikle. Yani dönerdeki lezzet böyle yedikten sonra damakta hala Kalsın devam isteriz, ediyor. tabii. Yani o damaktan silinsin istenecek bir tat değildir. Kesinlikle. Bir de başında ateşin başında bekleyip yemek çok farklı. O zaman onu da yapayım ben. Tabii ki. Buradan ona geçeceğim. Cağ kebabı ince kesilmiş. Hafif acımtırak bir şey var mı acaba? Acı Tabii da ki var. Var. Acı da Olmaz var. olur mu? Güzel. Tabii ki. Ama esansı damakta, dilde kalıyor. Ben eminim Evet. buradan çıkıp gittiğimde bile uzun süre damağımda bunun tadı Kalacaktır. kalacaktır. Unutulacak bir lezzeti yok. Ketemize bakalım. Ketemizde böyle bir parça alabiliyor muyum öyle? Tabii ki alabilirsiniz. Aa, kete Orta sıcak. kesimdir. Kete sıcak. Bir parça gelmek istemedi kendisi. Yufkayla yapılıyor. Burada birçok kete çeşidi vardır. Ama biz bunu oklavayla açıp harmanlarız. Yuvarlak daireler halinde biriktiririz tepsi içerisinde. Bu da korukla yine yani kızılcık şurubuyla çok lezzetli olur. Beraberinde yeriz. Böyle İzmir'in boyozu vardır. Çok severim. Onun yoğun hali gibi Evet. bu. Çok yoğun, çok el işçiliği var bunda. Fazlasıyla yufka sayısı fazladır. Baklavada nasıl ince açılıyor da kat kat konuluyorsa bunda da aynı şekilde. Evet, ben müsaadenizle bir tane daha kebabınızdan yemek istiyorum. Evet, tam usulüyle yiyorsunuz şu anda. Böyle yiyince daha lezzetli. Cağ böyle yenilir. Nedir çatalla falan yedim. Böyle bakın siz, ben bunu yiyeceğim. 16'ya kadar çıkmış birinin karşısında. Ben bakayım afiyet olsun. Çok lezzetli, çok lezzetli. Bak çok lezzetli. Hayır ya, at bana doğru at diyor arkadan bizim ekipten biri. Bunun da böyle arasına koyup da yiyebilirsin mesela. Fazlasıyla Baksana. güzel bir lezzet oldu şu an. Yani saçmalamaya çok müsait bir lezzet. Afiyet olsun. Bununla da oldu. Fetülle de olur. Oldu.
Ben bunu yerken neyden devam edeceğiz sorun? Bu kaldı. Tatlımızı alalım, evet, eriştemiz. Onu anlatır mısın bize? Tabii ki eriştemiz de normal aynı sirol gibi yufkadan kesilerek yapılıyor. Kesildikten sonra biz bunu bir yağda üzerine yağ döküyoruz sadece. Islatıyoruz, sonrasında üzerine yağ döküyoruz. Onu da fırında ısıtıyoruz. İsterseniz şekerli isteyenler için şeker üzerine katılır. Bazıları şekerli sevmez. Bazılarında bal katılır, üzerine ceviz eklenir. Bunu da şeker ve fındık ekledik biz üzerine. Şöyle hafif böyle kaldıralım şöyle. Dolu dolu. Ben bunu ağzıma atarsam koşturarak otele dönerim. O yüzden de biraz daha akıllıca şöyle. Daha Evet. ateşin başında da döner, devam edeceğiz. Ateşin başına döner devam Evet, edeceğiz. sonrasında Bravo tak yani. tekrar. Tamam, şimdi geldik. Çok güzel. Şişimiz burada. Alev biraz böyle şey oldu biraz. Yandan sokuyoruz şişi. Evet, Çok biraz daha devam. Biraz daha derinden. Evet, Çok da abartmayalım şimdi. Şöyle küçük bir parça ilk olsun. deneyim olarak. Evet. Evet, yani ilkine göre ben başarısızım Başarılı. diyemem yani. Ama Gayet iyi. bunun bir diyemesi var yani. Ben sevdim. Siz geçin oturun, ben size servis yapayım. Siz kaç tane yemiştiniz Gülsün Hanım? 16. 16. 16 benim rekorum. Benim rekorum olsa 3 olur ama bunun lezzetinden dolayı muhtemelen 6-7 tane yerim. Artvin'e geldik. Artvin'den Ardanuç'a geçtik. Ne yaptık? Yemeklerini yedik, lezzetlerini tattık. Ama cağ kebabına hasta olduk. Artvin Atatepe'deyiz. Artvin'e geldiğinizde, kafanızı kaldırdığınızda hemen sizi kocaman bir heykel karşılıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün dünyadaki en büyük heykeli. Tam 22 metre uzunluğunda ve 50 ton ağırlığında. Sıtkı Kahvecioğlu isimli Artvinli bir hayırsever yaptırmış bu heykeli. Yanında da dev bir bayrak var. Bu poz, yani heykelin bu duruşu, Mustafa Kemal Atatürk'ün Ethem Temin çektiği ünlü Kocatepe fotoğrafına benzetilmiş. Gürcü bir heykeltıraş 2012 yılında yapmış bu heykeli. Artvin'in en fazla ziyaret edilen noktalarından biri burası. Atatepe Seyir Tepesi, devasa Atatürk heykeli. Artvin'e geldiğinizde, kafanızı kaldırdığınızda ilk göreceğiniz şey işte bu devasa heykel. Ben teşekkür ederim abi, sağ ol. Yusufeli Barajı'na gidiyoruz. Bu yanımızdan akan nehir Çoruh Nehri. Hani Bayburt bölümünü izlediyseniz usul usul akıyordu orada bu nehir. Ama Artvin'de adeta bir canavara dönüşmüş ve o canavar derin vadiler oluşturmuş. O derin vadilerin üstüne de bir sürü baraj yapılmış. Yanımda gördüğünüz su birikintisi Deriner Barajı. Deriner Barajı 2012 yılında yapıldığında eski yol, eski araba yolu sular altında kalmış ve Deriner Barajı'nın en derin noktası 250 metre
250 metrede neler suyun altında kaldı acaba? Al sen de al. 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 Gel. Gel. Artvin'de hemen hemen her virajda, her köşede bir kediye, köpeğe rastlamak mümkün. Çünkü Artvinliler köpeği çok seviyor diye düşünüyorum. Siz de arabanızda zaman bulduğunuzda mama alıp bu tarafa geldiğinizde beslemeniz çok şık olabilir. Verdim, yemedin ama. Yusufeli Barajı, Deriner Barajı, Borçka Barajı, bunların hepsi aynı hat üstünde giden Çoruh Nehri'nin üzerine kurulmuş barajlar. Bu barajlar Türkiye'ye tabii ki de elektrik sağlıyor ama gel gör ki eğer siz buralara ilk defa geldiyseniz, buralı değilseniz durup yol kenarında siz de bu manzaraları izliyorsunuz. Göletler oluşmuş, adalar, adacıklar oluşmuş. Suyun rengi bir başka. Yani bu barajlar Türkiye'ye enerji verdiği gibi bizlere de enerji verdi. Manzara çok güzel ya. Türkiye'nin en yüksek duvarına sahip olan Yusufeli Barajı'na geldik. Şu anda böyle birkaç tane tünelden geçtik. Devasa bir yapı. Burasıymış. Barajlarla ilgili hiç tecrübem yokken ilk defa göreceğim ve sizinle de paylaşacağım. Şu anda Artvin Yusufeli Barajı'ndayız. Artvin barajlar kenti de diyebiliriz. Bolca baraja sahip ama Yusufeli Türkiye Cumhuriyeti'nin en yüksek barajı. Temelden yüksekliği tam tamına 275 metre. Bu gözümüzle görebildiğimiz kısmı, yani o baraj duvarının yüksekliği ise 220 metre. Yani oldukça yüksek bir duvar. Şu anda her saniye, her salise elektrik üretiyor bu baraj bizler için. Ve size ne kadar büyük olduğunu anlatamam. Yani mega yapılar deyin, devasa yapılar deyin, ne derseniz deyin ama ben bu kadar büyüğünü hiç görmedim. Şimdi ilk defa sizlerle beraber aşağıya bakacağım. Yani 220 metre aşağıya bakacağım. Haliyle insan korkuyor, ürküyor, ürperiyor. Of, şöyle aşağıya bakar mısınız?
Şimdi suyun bırakıldığı tarafı gördük ama bu da suyun tutulduğu bölge. Yani 180 metre derinliğinde burada böyle bir su kütlesi var. Devasa borularla, boruların içinde salyangoza benzeyen bir sistemle bu boruların içinden su öbür tarafa alınıyor. Alınırken de elektrik elde ediliyor. Hayatımda çok büyük yapı gördüm ama bunun kadar büyüğünü gerçekten görmedim. Bir bölümün daha sonuna geldik. Alp Yollar'da bu kez size yollardan veda ediyor. Ne de olsa hep yoldayız. Peki aklımızda ne kaldı? Artvin'de tıpkı Rize gibi bizi adeta doğaya boğdu. Gerçekten buraları bir de baharda görmek gerek. Müthiş bir doğa var. Kıyıda Karadeniz var ama Erzurum'a yaklaştıkça resmen Doğu Anadolu hissettiriyor kendisini. Yaylalarına çıkmadık bile. Şavşat var, daha Karadeniz kıyısındaki ilçeleri var, Hopa var, Gürcistan sınırı var. Yani Artvin öyle. 2 güne sığacak bir şehir değilmiş, onu anladık. Hem çok fazla güzellik var hem de aralarında mesafe var. Ama bizden bu bölümlük bu kadar. Umarız Artvin'i sevmişsinizdir. 4K çözünürlükte ve eksiksiz bölümler sadece Alp Yollar'da kanalımızda diye not düşelim. Tüm bölümleri izlemeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.